dari namanya amin. Wa Abu Dawud wa Ibnu Majah. Ya. Wa Abu Dawud mana sapa Abu Dawud wa Ibnu Majah lan Ibnu Majah. Salah satu nukai wong telu kulayak baluran napa sapa Allah Gusti Allah minum saking salasa ora napa salataman ing salate wong. Takut daman sing ngimami utawa sing manggon ngarep sapa wong kauman ing kaum. Wa hum marotai kaum lahu maring man sing ngimami ku karibuna padha ora seneng. Wa rajulun lan ora nampa sapa Gusti Allah ing wong lanang atas nekane sapa wong asbarojula barojulun bener atas nekane sapa salat ing salat nekane di baron ya di baron aling ngeri oh pentek wektune barojulun lan wong lanang ibadah sing memperbudak atau sing mempekerjakan sapa wong muharraron ing wong merdeka yakni ngesana sapa Kanjeng Nabi ataqahu merdekano sapa wong ing budak sumakata manuli nyinggahno utawa merahasiakan sapa wong sing merdekano atqahu ing merdekane budak au antarahu utawa ngingkari sapa wong ing merdekane budak. Nah iki wonten tiga hal sing Gusti Allah ora bakal gelem nampa wong kumo. Utawa senajan dilakoni iku ora ditampa. Kok dilakoni ora ditampa. Pertama, wong sing ngimami sholat di satu kampung atau di satu kaum, sedangkan masyarakat ora seneng bedi. Oh, niku bahaya. Jadi ngimami ning kampung, padahal masyarakat tidak menyukai dirinya. Iku nek salate jamaah sah. Ora ana urusan. Sing bermasalah kan imami. Jadi urusan itu dibeda-bedakan. Jadi secara hukum ngimamine sah, tapi di ini sing ngimami. Niki bermasalah mbek Gusti Allah. Jadi ngimamine jamaah sah, sedangkan di sing ngimami iku gak disenengi mbek Gusti Allah. Salate dhewe gak ditampa. Nek delok teng niki salate gak ditampa. Pengertian gak ditampa niku karena dia orang disenengi masyarakat dadi imam. Tapi ngotot pengen jadi imam. Mulanya jadi imam itu susah. Berarti harus jadi imam sulit rumasane masyarakat seneng. Mana kadang masyarakat direse. Nah, mulanya niki mangke tergantung. Nek sing gawe masalah masyarakat mongko sing bermasalah ya masyarakat imame gak ada masalah. Nah, tapi nek sing bermasalah imame mongko masyarakatnya sing gak ada masalah imame sing bermasalah. Niki berkali-kali disinggung. Kenapa? Karena semakin ke belakang itu semakin banyak terus jadi. Mana bagi orang-orang yang mempunyai sebagai pemangku kepentingan yang wilayah ini kamu atau ngomong itu hati-hati. Dari mana orang imam sampai apa imamnya yang ini masyarakat senang. Tiba-tiba karena perkara pilihan caleg, lurah, kok pilpres. Terus dia memihak salah satu dari jamaah tak senang. Ini bisa jadi masuk sini. Karena masyarakat tidak senang. Jadi Pak Lurah apa Pak Imam itu sama melu-melu. Si Imam nak wes. Dan ini kan juga nanti ditimbang. Jika memang imamnya sing dilodok, makanya karena berlebihan dalam pembelaan masyarakat itu biasa, maka imamnya bermasalah. Tapi nek karena perbedaan pilihan ini ya karena masyarakatnya sing bermasalah, ya maka ya ora ana urusan imam. Jadi inti permasalahannya itu ketika wong imam itu harus disepakati oleh jamaahnya. Ini juga sebagai perhatian kan di wong-wong sing do ngimami. Jadi ora kok mesti terus apa wong biyen sing ngimami ning kene mbahku, gendane pakku, terus aku. Bener. Makanya imam itu biasanya sing ngejokno masyarakat sekitar. Zaman sekarang enggak. Zaman sekarang banyak orang yang menawarkan diri jadi imam. Dengan alasan ya koyo agamis. Oh, karena imamnya ora fasih pasangannya dan semuanya. Mane
Pulau kan termasuk yang tidak sepakat. Ya beberapa pihak ternyata juga tidak sepakat. Pulau ketika Depas mau mengadakan standarisasi imam, dan itu sudah ada juklak dan juknisnya. Juknis ada, Depasnya ada. Jadi setiap kepala UA harus melakukan. Dan itu sudah pernah terjadi, pernah direncanakan, dan kok tetap tidak setuju. Karena faktor permasalahannya ya, kesalahan pemahaman di dalam sholat itu kan bukan dalam hal status imam. Itu kan bukan pokoknya no imam terus masyarakat makmum, sekedar itu toh enggak. Karena fungsi imam itu juga berfungsi mengikat perasaan masyarakat. Bukan kok sekedar seremonial wong jogo mlebu kampung imame masyarakat anu, itu tidak ada nanti ikatan emosionalnya aja. Maka rata-rata wong ngono untuk menjaga ikatan emosional imam itu mesti kok daerah pun senajan wacanane ya Bismillahirrahmanirrahim, walaupun seperti itu. Karena itu secara fikih juga tidak terlalu dipermasalahkan, ora salah. Cuma mau saat ini kan sok fasih aseo. Ya karena memahami hadis dia tidak melalui adabul wurud atau penjelasan ulama, tidak. Tapi diwaca dengan membaca terjemah bahasa Indonesianya. Itu pun hanya membaca 1-2 hadis yang membahas tentang itu, tidak keseluruhan hadis yang membahas tentang itu. Dan itu sekarang semakin marah. Wong atau si hadis, wah ini kita ibarat kaitannya dengan itu. Oh berarti hukumnya ini tidak bisa. Dalam mengambil sebuah hukum itu ketentuannya adalah mana satu hal, satu permasalahan, nah, maka harus dicari semua hadis atau semua ayat atau apapun mendapat yang berkaitan dengan terutama yang pertama hadis Quran. Ada enggak hadis atau Quran yang membahas tentang ono mek siji iya nenek kudu dicari sih, tidak bisa dengan anak wek itu hadisnya piye, berarti gak tok haram, enggak boleh. Kudu dicari lagi, ada enggak hadis lain yang memperbincangkan tentang belum hukum dulu. Nah kalau saat ini gak nemu hadis unine ini langsung diputusi. Bukan tuh nek nurut hadis ini gak tuh, padahal nanti hadis lain juga. Nah perbedaan itu kan karena faktor situasional. Ya, kecuali nek memang adanya cuma satu hadis. Kan hanya kita ngomong marah. Kalimatnya ya ketoknya bener tapi ya gak enak. Orang itu memang orang yang memang mendapat petunjuknya Allah, maka cukup dengan satu hadis, cukup dengan satu dalil, maka dia sudah bisa mendapatkan hidayah. Yo reson. Ketoknya kan bener, wong pun nek manjani iman, dikesakno Gusti Allah apik, ndek rasa didalili akeh, didalili cukup siji, nek iman atine wong bener ya mesti percaya. Yo ora iso. Seakan-akan bener, seakan-akan oh iya yo. Nek dipikir nalar kosongan, iya wong nek memang jatah kudu apik atau memang kepengin apik, diomongi pisan ngono ae mendho. Kaya-kaya kan. Padahal nek berbicara hukum tidak bisa seperti itu. Berbicara hukum. Beda nek berbicara adab. Lho ngoten. Nek adab cukup satu hadis, nek hadis iki muni ngene wis iso. Adab. Nek hukum tidak bisa. Hukum harus semua hadis atau dasar atau dalil yang berkaitan dengan bab itu, walaupun hanya kesannya, itu tetap harus dimasukkan di godok sih. Dan tidak semua orang bisa godok iki, walaupun sok ngilmu macam-macam. Mana banyak kisah tentang Imam Ghazali. Imam Ghazali kan termasuk ulama umat Muhammad yang unik. Banyak ulama-ulama gede biyen atau ulama biyen tidak mempercayai ihya, dan itu ditegur langsung. Dan memang pola yang digunakan Imam Ghazali membaca hadis atau menilai sebuah hadis belum pernah
ada dalam sejarah atau dalam tataran ilmu pengetahuan. Dan itu hanya satu-satunya Imam Ghazali, tapi satu-satunya itu diterima oleh semua ulama hadis. Dalam ilmu hadis, jangan sinau hadis, untuk menentukan sebuah hadis sahih atau tidak, itu harus dilacak. Rawine piye sampai tekan Kanjeng Nabi kan. Ono gak di antara perawi itu sing seneng goro, seneng marung, seneng godhog, rondo, seneng jawilan. Ono nek enek hadis niki dinggirno sih untuk status kesohehan. Jadi penyampainya bukan isi hadisnya, penyampainya. Perkara hadis ini sahih, redaksionalnya itu mungkin benar, tapi penyampainya cacat secara adab, maka itu dinggirno sih. Lah nek jenengan sinau ngono berarti nek kita mau jujur berbicara tentang hadis, maka semua perawi saat ini cacat kabeh. Dia menyampaikan sebuah hadis tapi dia ini sok. Maka itu cacat secara adab. Hadisnya benar, tapi penyampainya tidak bisa diterima mulutnya. Maka apa yang keluar darinya tidak ada bedanya antara keluar mas atau telek, banyak beda. Bayang, wong ora paham. Maka dia akan pandai memutar kata. Bayang, karena wong ora roh iki jane sing metu pacangan iki mas potlek ora. Oh, itu nek niku umpamane positif secara rawi, sahih wong terpercaya kabeh lan dicacat secara. Wis nek dinilai tekstualnya, teksnya itu sahih enggak? Itu ora satu sisi. Makanya dinyatakan karena mulanya dalam kontradiktif redaksionalnya kadang beda-beda. Innamal a'malu binniyat, innamal a'malu binniyat, innamal amalu binniyat, innamal amalu binniyat, al a'malu binniyat, al amalu binniyat, al amalu binniyat, al a'malu binniyat. Macam-macam. Rumahnya memang cukup digital dari sini. Nama amal dunia, nama kulit berencana wakama. Temankan hijratu ila dunya ila Allahi wa rasuli, hijratu ila Allahi wa rasuli, wa makan hijratu ila dunya usiba beratnya juga, hijratu ila majulilah. Ini digital teman-teman. Bu, redaksionalnya itu banyak. Jadi mulanya butuh kehati-hatian. Balik kalau niki wau bahwa seorang imam itu sama. Maka ketika wong itu dijadikan imam sholat itu rasa srekel. Sama. Nah, waktu noel masyarakat biye jika punya pendapat pribadi maka jangan terlalu vulgar. Jangan terlalu vulgar. Niki berkaitan dengan kaum. Padahal kaum itu bisa berarti juga bojo, anak ning wong keluargane anak. Jadi kan tergantung bagaimana lah kalau dengan menyikapi ketika mendapatkan sebuah dawuh. Jadi ini secara umum memang keberlakuannya kanggo imam sholat terhadap masyarakatnya yang diimami. Padahal secara agama seorang suami juga seorang imam sholat bagi masyarakatnya yaitu anak lan bojo. Apa? Jadi hati-hati nek anak bojone ra seneng kira-kira salate iki. Ngimami, udah salat ngimami. Apa mau piye ora tau nek belanja ngimami ngejak swarga kaya ora dalane. Ngimami pisan nek cerita kancane anak bojoku gak anu tak salat wis. Jamaah, butuh swarga bareng apa dhewean. Apa beda pur nyek-nyek kok. Tak ono. Itu kan hanya pengembangannya. Ini dia. Yang kedua, wong lanang sing nek salat mesti jarak di akhir mawon. Iki aku lho tenan. Jarak wis rong pamane wayahe salat. Wae setengah telu yo sak. Saya iso dhuwur. Nah, mane nek niki ana teknike. Nek teknike ben gak kudu dawuh niki. Niki tak dudoya jenengan ngerti ilmu. Saya perkara jenengan salah gunakan urusannya gitu.
Supaya tak dudono secara ilmu. Jenengan juga tak salah paham ambek nek roh wong ana jenengan pamane wis termakan pendapat bahwa salat harus di awal waktu sehingga nek roh wong salat untuk mundur sithik jenengan tak salah paham. Kula hanya menjelaskan duduk masalah ini. Perkara jenengan mengambil cara apa terserah. Jadi gue menghindari gak kena dawuh niki. Bukan gak kena, bukan menghindari redaksine jenengan. Biar tidak termasuk dalam dawuh niki. Mulanya karena sholat itu adalah ibadah yang muasa. Muasa itu tegese rentang waktunya panjang. Ora kok adzan kudu langsung bar adzan sholat wudu sholat bar bariku waktune pedhot utawa tekdah. Waktu sholat itu panjang. Bar adzan katakanlah masuk waktu sholat adzan. Itu masih ada rentang waktu nek umpamane dhuwur kok jam 12 adzan sampai jam 3. Kok asar itu kok jam 3 sampai ke jam 6 karena maghrib jam 6 sampai jam 7 isya jam 7 sampai ke pagi subuh jam 3 ngomong. Itu namanya puasa longgar. Sehingga tidak wajib atau tidak harus ketika Anda langsung sholat itu tidak. Cuman sebaiknya memang seperti itu, sunahnya seperti itu. Apike ngono. Tapi tidak berarti yang tidak seperti itu langsung salah atau elek yo ora. Dan juga tidak berarti nek sing ora langsung di awal waktu langsung sunah yo ora. Dan juga tidak berarti bahwa nek sing salate diundur tidak di awal waktu terus ganjarane luwih sithik yo ora. Lho niki ilmu. Jangan siap gak siap ya kudu siap. Karena ibadah sholat itu muasa, maka untuk menghindari, untuk supaya tidak menjadi salah, ketika waktu sholat datang, maka jenengan Anda yuk rentas sholat. Kok ternyata mungkin karena ada faktor kesel tamu dan apa, maka niati. Tak niati, sholat setengah loro. Nah artinya jenengan direntak waktu itu sholat, koyo sholat. Ganjarannya ganjaran sholat walaupun secara fisik belum sholat. Jadi coro mati statusnya wis gak utang sholat. Nah, statusnya ora utang sholat dan untuk ganjaran koyo wong sholat tapi belum sholat. Aku ramuni wis sholat lho. Koyo wong wis sholat dan untuk ganjaran koyo wong sholat. Walaupun belum. Bisa jadi sing di awal waktu langsung sholat langsung untuk ganjaran, di awal waktu yang untuk ganjaran, di masjid yang untuk ganjaran dan semuanya untuk ganjaran. Tapi bariku mungkin dari ngampus dulu. Bagi yang ini enggak, di awal waktu gak sholat tapi dia ngadeni tamu atau ngasusik dan semuanya. Lah rentang waktu ini bisa ganjaran dalam status menunggu sholat. Makanya yang hati-hati. Ojo rumasa peminta niku. Ana dawuh kan dikandakno. Keistimewaan umat Muhammad adalah dia dari satu kebaikan menunggu kebaikan yang lain. Kaya mamane wong melakukan satu kebaikan yaitu sholat zuhur, dia menunggu kebaikan yang lain yaitu apa sholat asar. Di dua rentang ini diganjar. Walaupun ning kono turu. Tapi ganjaran yang lakone keapian. Tapi akan beda nek anggungnya luwih. Nah, sholat sholat delok potongan ini ora ahli swarga. Ahli swarga itu mesti kudu dhisik. Artinya dia tidak berusaha untuk melakukan dari satu kebaikan, dia tidak ingin melakukan atau menunggu kebaikan berikutnya, tapi dia ingin menunjukkan bahwa dirinya adalah superior, lebih daripada orang yang lain. Ini malah bermasalah. Ini malah dosa tok. Pertama ganjaran terus kecemplung dosa. Dulu nek ana dawuh nek ana wong umpamane mundur salat, bahasane mundur gitu. Tapi dengan tujuan untuk mendapatkan ilmu syariat atau mendapatkan pengetahuan tentang agama,
maka setiap satu bab dia ngaji niku wau nilainya jauh lebih tinggi daripada dari sholat sunat. Ana sing muni 70 rakaat, ana sing muni 100 rakaat. Niki ilmu sak. Ilmu harus disampaikan apa adanya. Jadi ben wong paham, ora kesusu rumasa malah. Ini dulunya dan banyak faktor. Banyak. Jadi nek padha-padha ya pokoke wis duwe ngene dilakoni. Ora sah ngarani sendiri ya wong ora roh. Lah yang bahaya itu memang dengan sengaja wis masuk waktunya sholat jarak sering nunda. Angko ae bisa 2:30 dan salat terus langsung asar. Nah iki jarak. Di baru. Jadi nek perkara jenengan roh wong wae anggan malah ora langsung itu faktornya banyak. Terutama kaya waktu zuhur. Itu kan banyak dawuh. Nek wong sing ora roh yo ora roh dipaksa. Karena juga ada dawuh kalau waktu zuhur umpamane ana dawuh nek kowe waktu salat zuhur kan mana. Sholat itu yang dicapai adalah yang ingin dicapai adalah mencapai kenyamanan. Sholat itu sholat dawuh abridu sholat aku deno sholatmu. Karena dhuwur iku panas, pas wayah ter mlebu dhuwur iku pas ter-tere pas mlebu dhuwur karena jam 12 pas panas-panas. Mulane itu sholat dawuh abridu sholat aku deno sholatmu. Berarti kowe ora kudu sholat pas ter-tere. Rada tundako sehingga suasana matahari, suasana alam itu rada adem. Kowe lagi sholat. Niki yo sholat. Yo dawe kan. Jadi nek wis ngerti ilmune kan ora kudu. Mana dengan delok ning pondok-pondok sing sepuh. Tapi ketika kuno lho nek saiki sudah banyak mulai berubah karena ya mengikuti untuk menghindari permasalahan. Sing isa ya kaya sarang ngoten kuwi sae. Ora dulur jam setengah turu. Dan itu kiai-kiai kuno ora tau ngono iku lho. Kaya mamane nek ning kampung biyen sae, nek ning kono nggih kulo sae. Nek Arif itu ada jam bola dhuwur. Walaupun setengah 12 dhuwur ada. Oh dia ada setengah ada jam ini. Kenapa? Karena jamaah itu kayak mulai jam semono. Nenek sing wong pasar, nenek sing wong kantor, mulai jam semono. Dengan nenek gue kampung-kampung rodok daerah dingin, dia sholat kan jam 2. Dia takoki nek gak bener kenapa? Lah wong mulai kok pegot jam semono. Itu luasnya rahmat Gusti Allah. Dan itu podo ae. Bisa jadi malah sing ngono iku dapatnya lebih banyak daripada sholat sing ngawal waktu. Karena ini tujuan yang boleh ganjaran, nek gak nganggo ilmu nyasar. Pengen sholat dhuwur, ben untuk ganjaran akeh, orang kan ganjaran tuh. Yo ganjaran, yo cerdas, yo sehat secara fisik dan semuanya caranya segeruk manjing dhuwur turu. Orang ketang nang seprapat jam tak 5 menit turu. Dan itu jarang orang Islam lakukan. Malah negara ke Jepang, Cina, itu sekolah di jam itu harus tidur. Bahkan kalau Jepang itu bocah sekolah turun di bangku, masih nganggo bangku. Bangku masing-masing turun setengah jam, ono aula juga sediakan khusus untuk tidur, nek ning bangku kelas gak nyaman. Wah ini pinter-pinter. Wong Indonesia kakek dalil songo. Diwu dupai. Makanya pinter. Wah saiki terus metu wong-wong biyen nek ngarani sah nom-nom roh hadis iku, roh dawuh iku dilakoni. Terus ngelok-ngelok nang sing tuwek-tuwek. Orang-orang para ulama itu tidak tahu ada hadis bagus seperti ini sehingga ini menjadikan orang menjadi cerdas. Udah lemah kok. Orang-orang kon terus. Memang tidak disosialisasikan, bukan kok tidak disosialisasikan karena memang program
dari sejak zaman dulu tidak ada kerjasama secara baik antara ulama dan ulama. Biar kan kayak zaman dulu itu kan ulama seakan-akan digencet, ulama ngomong yang boleh sing aman-aman aja, selamat. Terus metu kalimat, orang memperjuangkan agama kok mencari selamat, itu ya pintu nih. Lah kowe berjuang piye nek kowe ora selamat? Kowe berjuang piye nek kowe mati? Kowe berjuang piye nek kowe njero penjara? Kowe berjuang piye nek kowe dicacati? Jadi rumahane terus lama-lama jrek. Ora. Wong gak titik ora tau kisah Kanjeng Nabi ku diusir wong kampung, wong Mekah, ya Mekah diusir 3 tahun. Nek gak salah 3 tahun apa 5. Niku ning gone sing disebut nanti prestasi up. Ning Indonesia kene. Sadisnya. Jadi Kanjeng Nabi sak rombongane sak benen diusir metu kok Mekah. Metu akhirnya mlebu ning gone siap niku lorong di antara 2 bukit. Urip ning kono tahunan ora entuk disuplai makanan. Niku sahabat sing meninggal ya. Terus ibaratnya wong saiki apa berjuang? Kemasannya sejak Allahu Akbar terus hebat. Lha kelangan dasar itu hebat. Musa wong piye. Jadi Kanjeng Nabi itu pernah diusir oleh kaumnya sendiri. Pernah wae diusir? Gak pernah. Mana jejak-jejak. Urip ning kampung yo ning kampung aja. Ngoe ora tau ketok ae jabat yo melu ilang ae. Nek mati maka dhewe tapi wonten masalah kan wonten niku. Jadi Kanjeng Nabi itu pernah diusir. Dan disitulah dimana santai Sayyidah Khadijah itu entek awake ngemik Sayyidah Fatimah sing metu ora susu tapi sing metu getih. Tahu wong Indonesia sing ngemik getih. Ora sakire-kirine wong Indonesia sing diakluk mbek wong-wong niku kasihan pemerintah tidak perhatian metune tetep susu. Mentok yo pendile suwil mentok. Ora ngarang nek metu getih. Ya ora. Jadi rasa berlebihan. Nek orang mudeng menengae. Nek orang mudeng menengae rasa nilai-nilai awakmu ora apik nilai-nilai. Itu ora gatuk blas. Kalau Solo diaduk ora yo mbok. Ya kan. Soale gampang. Sawarane yo sedia uyah nek kira-kira anu niki keginan butuh dirupiah mungkin rene sawuyah. Apa nek wong mara masak bento gampang kan golek nek gak duwe atusan ewu yo nyelek utangane dilon. Niki pinten? Jenengan puronya pakai kok nyaut ana bento. Bento-bentonan ngono lho Kang. Salah sandal apa wis. Akeh saiki wong ngono iku. Nanti dirupiah tapi atusan ewu nek kada. Akeh. Yang kedua, baru julur yang ketiga. Nah ini nanti pengembangan yang ketiga selalu banyak. Wong sing duwe budak wis merdeka, tapi ora dikandakno. Atau wong sing mengingkari budake iki wis merdeka dingani. Niki pertama cerita tentang budak. Budak niku kan ada harganya. Jadi kaya wong biyen melu dadi budake wong. Itu ada harganya. Di mamane make omong kaitane mbek zakat sing jenenge budak mukatab. Budak itu versinya banyak. Budak mukatab macam-macam. Jadi budak itu sebenarnya punya harga. Wah, budak itu benda. Nek budak mukatab niku wong sing sowan bendarane, "Bos, aku pengen merdeka. Regaku piro?" Tak tebusi. Mane bos-bose muni sak miliar. Oke, Bos. Sak miliar. Lah kula mergawe bendinen ning jenengan niku jenengan aji kerta lho. 10.000. Oke, 10.000 nggih. Deal nggih, 10.000. Berarti nek ngoten nek sak miliar dibagi 10.000 pirang? 1.000 dina. Berarti nek ngoten kula nek mergawe ning jenengan sekian ribu hari, berarti kula bebas. Ya, itu tidak mungkin. Mulane
Ting zakat niku zakat diberikan diantaranya ke budak ini budak mengatap supaya apa dia tidak merdeka. Karena ada harganya 1 miliar. 1 miliar itu dibayar dengan gajian harian atau dari pokoknya intinya teko 1 miliar. Ono wong nyumbang 1 miliar dibayari sing penting teko nilai 1 miliar. Itu budak mengatap. Ya. Artinya ketika dia sudah mencapai nilai 1 miliar maka dia merdeka. Terkadang itu memang ono juragan rese. Wes teko masane merdeka mungkin ono wong liya, "Bos, budak aku titip." Tapi budaknya mungkin bisa jadi tidak tahu atau tahu. Tiba-tiba ketika sampai hitungan orang dimerdekakan. Ora iso. Wong kudune sing bayar kowe kok ora tok sing bayar wong liya. Lah iki jenenge termasuk iki. Biasanya sudah merdeka masih dianggap budak. Atau wis terpenuhi kabeh dan wis roh. Tetapi bos sesuai perjanjian aku merdeka lho bos. Ora iso. Lho kok gak iso piye jarine nek aku tekan nilai 1 miliar berarti aku merdeka. Terus kapan aku muni ngono? Ora tahu aku muni ngono. Ndi hitam di atas putih. Niki termasuk wong-wong sing gak jadi anu gak bisa. Ini sama. Mulane redasane mani tabada muharrarah. Niki sing akeh. Ini kan kesan yang pertama disampaikan adalah berkaitan juga di masa lalu. Bukan berarti ini tidak berlaku di saat ini sekarang pun. Itabadan kan wong sing mempersembahkan dirinya atau gamane bahasa saat ini pekerja. Pekerjaan itu uang sing mergawe, pegawai dan sejenisnya. Itu ketika dia memang jam merdeka, dia uang merdeka terus memang di hari itu dia tidak harus kerja, maka dia tidak boleh dituntut kerja. Jika dia kerja itu punya lembur, harus diberikan lemburnya. Jika setara kerja dia punya jaminan kesehatan, juga harus diberikan jaminan kesehatannya dan semuanya. Ini kisah begini ini, mana tabada muharram. Jadi pegawai itu memang harus diberikan. Nah sekarang konteksnya pegawai bukan budak. Mana nganggune orang redaksional kaya aman utawa abet ngono ndak. Nanti beda-beda. Redaksi ini penting. Iku makin bakri yo sinaone. Jadi pegawai itu memang punya hak atas juragan. Juragan atau bos punya kewajiban atas pegawai. Dan itu harus diminta. Nek diminta tidak diberikan maka bosnya sing boleh. Dan dari bos, dia jadinya nek aku 10 tahun ngajak aku bos apa selesai mundur ya kesan bos. Nah bos, waktu lama itu 10 tahun luwes bosan pengen ganti suasana. Ora iso. Ora iso pengen ben janjine entuk. Yo ora iso. Ya aku gelem ana kowe tapi ana syarat. Syaratnya apa? Lah kowe metu njaluk pesangon gak? Yo jaluk bos sesuai janjian ben dipesangone. Lah nek njaluk pesangon yo mau. Nah, ora pesangon yo gak apa. Aku gelem memenuhi permintaan. Lah ini sama saja. Iki manik tabada muharram. Jadi mulane ini harus dua pihak harus sama-sama sadar. Jadi nanti Indonesia terus podo beliune, podo beliune deh. Jadi sing pihak yang merasa kayak katakan, ambil satu contoh, pengusaha yang berusaha berarti akeh dengan mempekerjakan pegawai yang perlu di luar batas. Si pegawai merasa sudah punya melakukan tugasnya, dia meminta tuntutan yang terkadang melampaui batas. Lah, niki kisruh niki diperuncing dengan media. Media hanya mencari keuntungan mutlak, terkadang hanya mengupload atau menyampaikan berita salah satu pihak. Mana dari pihak pengusaha C, oplah tinggi. Ketika cara oplah mulai menurun, dialihno memperbincangkan pihak buruh atau pegawai, ngono terus. Itu rutin. Jadi sebenarnya ya wong yo piye ketika kowe wis kula jenengan kok wis siap dadi pekerja yo sing penting pegawe nak wis.
tugasnya Allah dilakoni. Nek percaya agama perkara dhewe bose curang ta ora percaya ae lah Gusti Allah adil. Ora kok ora usah kok ngekojah Gusti Allah adil ngene tapi ora wani lakon. Nek memang dibodoni atau dieleki bose ya laporan Gusti Allah. Wonten niku kuat. Wonten masuk wong di kanca yang jadi triliuner yang perkara ini. Mergawe melu perusahaan ekspor-impor dijanjeni bose kowe ambene iso menang tender iki senilai 1M ketak 10%. 1M 10%-nya kan 1 juta. Jadi keuntungannya 1M. Kowe tak kei 10%. Artinya kan 1 juta. Hasil tender hasil saya kan kok gak dikekei tak kok. Bos dulu janjinya proyek ini berhasil tadi kasih 10%. Oh iya, dikekei gak 10%, 10 juta. Oke, hasilku 10%, orang 10 juta. Nah 10% itu 100 juta. Nah, kok 10 juta? Gak panik. Sampai ngomong benar-benar ngomong, bos dulu seingat saya 10% bos. Duh, ya kok 10% tuh apa? Pakai 10 juta sampai. Ya, besar sekolah megah-megah gak takut nomor ini. Sampai. Tapi yang namanya janji tetap janji. Saya kira sesuai bulan-bulan sering timbang kok bikin mergawi. Wadul, kuning. Pripun saya sebenarnya nek memang pengen nuntut ya nuntut sebentar tapi itu jadi bukti untuk hanya omongan ya nak foto-foto untuk menjalur Gusti Allah dari ujul Gusti Allah meskipun ikhlas tapi dalam rentang 3 bulan perusahaan itu jadi milik Bucan enggak orang kata kok carane piye golek dukun ing dirang tak Gusti Allah. Mulai ngeten-ngeten mulai tahu dhewe ya, atau dipisah wong mbek asuhan diasuhe tahu. Pemilik perusahaan perusahaan. Jadi pupuk itu semua menguasai Indonesia kaya di dulu universitas. Jadi ini cerita ora kok ngeleng-ngeleng ngomong. Tapi itu kan sudah jelas. Ya karena ada penyalahgunaan jeneng kula dinggo akhirnya dinggo nyairno 250 juta. Ya kula karo dungane pupuk dikirim didol dhewe wong aku karo dungane ditagih. Padahal kok wis moro wis oke lah pokoke nek bisa ya sampe tak tinggal waktu tetep saged. Ya wah bisa ambek asuh. Tapi karena emang kalian mempesan ojo mbok jawab. Apapun yang terjadi, pokoknya iya nih, tetap, gitu, dan selesai. Dan lo tidak punya berpikir ingin dendam, orang yang menggundu, notok disin nang ngarepe, yo cah nom mau apa, baik-baik, gak masalah. Barang wis selesai pun pada saat itu selesai, oke, hanya belum tak bayar, akhirnya. Buktinya harus saya terima sekarang online cek oke. Nah kok saya cek ada diselesaikan dari itu silakan cek dengan cek ada oke mas selesai. Saya minta berkas di pengadilan Jakarta dicabut oke saya cabut. Tapi saya tidak minta sekarang. Yang penting jangan punya etikat baik dicabut. Ya mas saya cabut. Uang saya sudah masuk oke. Tidak mana? Tidak mana malu dia ya bawang. Bos itu ternyata ya mangan warung itu soto ini makanya gede-gede dan jadi kalau ya rapat pengen mangan minggu daftar sudah kadung pomot tapi jenengan punya etikat baik untuk selesai jangan harus mau saya traktir oke lah mangan lo masak tak kerok bolak-balik gak entek soto tak berarti
Jadi aku sih bingung. Ada pun ada tapi fotonya aneh. Kami ini dan orang tekno, podo, jauh ngono, rasa di tekno, yo rantai, rantai. Oh nanti ya saya tengok, gimana dia sih? Oh saya ada 2 mangkok. Oh iya itu maaf terus nggak bisa maaf sekali. Kita nggak mengerti, emang kita kenyang. Ternyata ya dari ikut betul. Iya bos, kita itu juga anak buah. Ya sudah, jadi pun punya titik. Berarti orang pakai jatuh di Serapong. Jadi dia merasa kaget titik, mau merasa kaget biasa. Enak pakai orang pakai jatuh pun ngomong. Jadi kalau sesuai alat, saya kurang pakai jatuh di Bano. Jadi cara geles ya orang yang tinggal dulu. Bangku itu jadi jatuh pada lora. Dikira dukun jadi orang dukun kan. Akhirnya aku yurut mau itu mau. Kira-kira harus sekitar 2 tahun, 2 tahun, 3 bulan, dan itu uang kuat. Lebih penjara tanpa pengadilan, kabel badannya dikerok. Zaman itu. Dan yang ngambil adalah Mas Tommy. Adalah itu orang nama Tommy. Jadi lebih penjara tanpa jelas nasibnya. Bagus siapa kok belum Tommy. Ya tapi syaratnya ini kok ikhlas dan memang saya ya itu pesennya besar sambut pikir. Oke, ayo kan. Nek iso yo sah kalau ditutok ae. Nah niku kaitan ambek pekerjaan. Wae denwale ana husune kelakuan ku jaat sowan sapa ing ratu wong wedok ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam lan kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Pakolan mongko matur sapa wedokmu ya Rasulullah dengan Rasul ini sedune ingsun kukultu. Matur sapa mutak sapa ingsun li amati maring budak wedok kula utawa pegawe wedok kula. Ya zaniatu pezina. Kala dan sapa kanjeng Nabi. Hal ra'aiti alaiha zalik. Hal ra'aiti ana ta ngerti sliramu. Mbok. Sowan karo wedok. Alaiha ing atase amate jenengan amatika. Alaiha ing atase budake wedok jenengan dalika ing ngono zina. Kala jawab apa wong wedok sing sowan lak mboten kanjeng Nabi. Kala ngendika sapa kanjeng Nabi, ama innaha satuki juga yaumil kiamah. Ama innaha nek ngono ya setune wong wedok niku wau budak wedokmu satuki duki bakal giring sapa wong wedok budakmu iku mau ing awakmu yaumil kiamat ing dina kiamat. Dadi giring mlebu neraka. Bareng dingendikane kanjeng Nabi ngoten niku farojat mongko bali sapa almarhum wong wedok mau ila jariyatiha maring budak wedoke faak tok ha mongko paring sapa juragan wedok ha ing budak wedok sauton ing semeti wakola kan ucap sapa wong wedok lan juragan wedok iki mau ijlidini wis ngene jiwito aku jiwito sira ning sliraku ning aku utawa kene wis aku sabetono pabat mongko sapa jariyatu budak wedok iki mau sapa jariyatu budak wedok iki mau bareng Pak takut ha, mongko kudu bebas no sapa juragan wedok ha ing wedok. Bareng dimerdekakan langsung marojat nuli sowan neh sapa wong wedok iki mau ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam marang kanjeng Rasulullah. Pak barat bu, mongko ngabarno sapa juragan wedok kanjeng Nabi bi'idhiha kelawan bebase budak wedok. Pakola mau ngendika sapa kanjeng Nabi asa asa ayu kafiro ngono ya sok asa ayu kafiro asa ayu kafiro iya gak maksudnya asa ayu kafaro ngono ya gak ini tulisannya tumpuk asa menawa ayu kafaro yen to nebusi apa ikoka merdeka nomu iya ing Jawa wedok nebusi asa
Asa menawa ayu kafaro yen to den kafaro iku den tebusi. Apa iku oleh bebas sira ya budak wedok nebusi mak ing barang. Ayu kafiro ya ora. Apa yu kafaro? Yu kafaro iku nek yen to den tebusi apa iku iya mak ing barang kodaf tiha. Sing wis nuduh sliramu ing budak wedok bikalan mah. Jadi ngene iki nek wong wedok sowan Kanjeng Nabi, matur Kanjeng Nabi, kula niku bar nguneni budak wedok kula apa gawe wedok kula. Kula lokno terus zina. Kanjeng Nabi didamu. Kowe kok ngarani dhek ngono apa memang dhek tukang zina, apa dia tahu zina. Ya wedok niku jawab, mboten Kanjeng Nabi. Berarti orang boten. Oh nek ngono ya kowe kudu hati-hati. Iso-iso budak wedok niku mau sok ngiring ning dina kiamat iso ngiring kowe mlebu neraka. Guru-guru tuduhan. Karena dingendikane Kanjeng Nabi ngono. Bakal kena balik nemoni budake. Karo waca mati ngomong ke budake. Nduk wis nduk mati sabetono nduk aku. Sabetono aku salah ngarani kowe. Budak wedok iki mau mboten Bu, mboten apa-apa.